Chwng nokno sawano chwng tangwi bol thum. Guys, chwng khat berma rok hostel hai non khe. Amni sairi giril huma te. Kayu. Chwng tabuk bol thumwi tonglaio. Guys, chwng nokno sawano chwng tangwi bol thum, ulo sawano. Tabuk nai tongdi chwngno, chwng bo jaga bol thum, rubber bagan bisingo se chwng bol thumwi tongo. Iko omo khe sairini pho, sairini bol. Bo khe dadu twi phaio sairini hwnkhe, hwnkhe kochakur. Guys, ang tei nai tongmaliya, hilik suka bol twlangmaliya, uar bo rungjak tongo hwnkhe ba. Tei twlangliya chwng. Ulo na phailai sinai. Khadi. Ang beng khanai. Kwchar khala kwcharo. Kwchar ya hwnkhe rom thokya. Masum kolokma manung khe. Kolokma bo kwrakma. Sare odek nakha. He he khasinai. Khadi. Bang suka te pain paya. Payu nora khaya kami. Tamani le dujang nai tongo. Nino phan gwnang. Ubun sin. Nino jibon mai kya ko. Ang sa ta. Ang sa ta. Abo itu paina paya ni bol te na utu. Eh. Ang ti khaya sa. Ang dahai nungo. Ningkha. Ani ke pura poja tormani. Guys, आप लोग देख सकते हैं। Sini ke chikon chacha. देखो। Chikon chacha, chwng mangni thumlai masa. Ye sika kani thumlai masa aswk. Bini hingka ke partner twi phai dala. A partner twi tongno tongya. Chwng biyang kwmai tolai kho bolong bisingo. Biyang kwmai tolai kho chwng. Mama, bolong thumlai bini kwmai tongkha muya phaina phailai masa bolong thumlai ses. Ama, oi gari khorang khna o. Lama do. Lama do. O, i kola lama no, yang tiksa nung tongo. Ama bolong bisingo sobi kan jam nok rok nung tong bla. Hello guys. Haino hai lamsogo tinini video kwtal o. Tabuk hwnkhe chwng dogano phailaijak. Norok nuk mankha na chwng bolongo bolok thumimani, chwng tangwi thum nokno sana hamani. Chwng 200 rupees bai 15 din tongnai, 15 days. Chwng abo challenge khainai, hingkhe chwng video khai nokno phunuknai, chwng bahai khe tong. Abo chwng challenge khaina muchungo ta. Chwng sairi bai kwnwi 15 day challenge tongnai, 200 rupees bai 20 tarik ni simi, ayang January 5 tarik jora da bwjani kwlaio 15 days hingkhe. So abono nokno week o aphuru hingkhe norok duita hai khe bo tinta video nuknai chwng upload kha khainai ta. Chwng niji niji no songwi chanai. Niji niji no ajiwi bo chanai, niji niji no songwi bo chanai. Kintu ba chwng 200 rupees simi se chwng twlang thanai nokni hoite. Tarpore hingkhe salo dino no aji ma chasinai. Chwng aji ma chanai ta. A 200 to chwng nokni twlangnai, buma bupha songnani. Gabon pore khe 20 tarik ni simi khe chwng ajiwi ma chanai ta. Bahai kosto feel wng chwng nailainai ta aphuru. Bahai ma tongno? Ang belai no rosojak. Ang khe ses wngano, aji de mano maya. Ri se salo ekta phone paijaya hwnkhe ses, ang boro ajina ang to bui hai bo. Bu bu khe samung tangwi bo aji maya. Bolai manani buino phano muya rok phalwi. Nwng muya le phaimale ang bo thang thang. Ma buino phone thangwi nai muya phainai nwng manta. Aya ma yak saka o borok khainai bo. Aya, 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 yak ma sao. Iko guys, tai masa sin logi ni kharka o bol thumphuru wngkha video kisa kanai. Bol thumphuru no nukya da bono kiste te ang sak phuru e abo. Ani hinkhe sombar phuru rang thang paiyano. 15 taka. Oh, 30 taka. Mairum se 35 taka ta 38 taka keji. Chwng tabuk koi keji pailaino themaliya. Ani nokni paitongnai ration ni ani babu ani manthai 5 keji. Borok ani manthai ene chakhala miya ration angle. Ang sini ration mairum ekta kamo chai ko. Wa, masle chai paikha. Eko ta mane eko sukmani tong khuchini mai ni nogo. Ani twi ma hani ang kha sok sana bagwi nokni. Tang nokni rao tuk tongnai sini ke bai maro. Ma pani tio. Ang pai tuk dita. Gang bo painani tei sinogo tongo. Painani. Potasa bwswk hwno. Potasa nang niya, paso phur mang khainai te. Potasa khe nungo, chwng mang ni chanani. Ang khe eko songsanai pais rok songsanai. Naiker, nai, naiker kumo te khe sinorni. Ang kwrak no khaklai, tan lainai. Pais chanani kho, dud painani no. Dud painai ya, ang nogo han jano, dud nungni nungni bara ang simi nahna jang bo paya. Ang nogo bo, dud bara deng roha de sache. Oh. Hingke? Aphuru hingke songsa. Tei, tei, ma, chini? Chini tongo. Ai, chini dos nang paina khanang bwle. Hingke, hingke ni obo pon dini 200 bai tongmaliya. Nini achina. Ang jephuru pon sang sala jemana aphuru chini paya sana. Oh, da chadi ako. Aje mam la. De. Oh, tinta chapal anu ku tongkha. La pher pai ni saman pok tong. Hani. Iro hai pun ko. Ma. Sele da. Deba sele da po. Nwng challenge se tongnai hwno. Ha. Aji rang ba aji na te 20 taka nong tumai po. Hingke ba tam sena tongse. Ero sulo ma khani challenge hingke ba mo. Salo 10 taka di me khamai si sa ya te. Gas ni nwng thidi. Oh, hospital o asino boarding a mangan. Apur khe ang khe nono hospital to tuniya. Himwi thani sanai. Sini borang kre. Jisi ka hingke, ai, mahi de tono hingam de mesa. Tongya botai. Mahi, mahi hingka hingke, sira sa rok pho. Buri torkari pho. Buri torkari pho. Mumu pho. Sana mang sai tongo. Ai botai tong maya. Bo 200 taka bai, 2 din sing tong mangla. Ang to sure tong mano. Bo khe berai tang pai khe saman guys. Ben thaguno, bo khe buru buru poisa rang ya. Hingke, pina botai ingliya, ang bagwi bo tongliya ni sai kata. So, chini video aske no interesting nai, chini video aske no interesting nai, norok video no paisa janai tongdi, chwng week o duita duita video rwnai. So guys, chwngno support khaidi, tai muni kothok bo wngnai. Chwng mamui rok bai khe song nongno phunukgani hor phung dibor chwng tin bela songnai mai mamui. Guys, Jessica bo tongliya, bini ama song ta tongdi hwnwi nai, hinkhe bo bini rang 10 taka chwngno rwjak tongo, abo khe sairino nadi hwnwi sakha ta. Guys, hingke ang khe tini toktwi bajan eba dal sara mai si ang. Ai, tamo ni ang video khai tong sa. Nang tu nuhu yang. Bono khibi gla khang sa sung. Nara huka. Amal spheko. Guys, ikin khaber maro hostel hai non thang nari. Nukha gire. Khana han video nuk sinai ta. Chwng khana khe wasino vlog risinai norok khana sarikni 4ta 5ta rogo nugwi manai part 1. Part 2? Part 2 hwnkhe Saturday o nuknai. Hakhe ba, Monday o phunukna tongo. Himya part 2. Iko guys, norok nuk mankha na sairi sap khai tongmani. Iko yango hwnkhe chwng nok bising sap khainai. Chwng khat rok rilaikha, chwng maktham se tongnai hinkhe ba yango side o khe chwng khat rilaikha. Hello guys, tabuk hinkhe boss chini aro tongnani bagwi, ri tanani bagwi trolley huna nai tongo. Oi! Oro ri tongo, ri, ri. Chwng bini ri tam tam tongna nai do. Bini phung ni khugwi. Tam tong aro? Kwrwi. Oro phung kwrwi. Chotha. Sasu ni rwkha na re. Oh, nali gana. Tam tong. Oh, o jeans ang hamjakmani kaham de. Okay, bo, main thina le. Ang ma kannai. Buini baknani. Buini baknani, guys. Kahama. Buini baknani. Kahama. Kahama, kahama, buini baknai amo. Mana ta khaibidi. O, an kamchwlwi biyang thakan tongtho. Oh, omla ang kanman ta. Na, an kamchwlwi biyang thakan tongmani ang, guys. Wow, achuka. Ang koma bo, guys. Minam ti kichi michi haimang. Ang kisa sangini. Yang bwskang. Hwnkhe bakjaknai mamang suk jeans rok kahama kahama hi coat rok. Ang khe o suit kaisa nakha kahama hwnwi. Ko. Kaisa nakha, omo khe bini chumjaknai. Bo mustari lainai. Guys, tabuk khe chwng iko coffee nwnglai twtwi. Khwna tamo mwkhwtwng rok painai, tam tam manwi painai chwng. Iko list khai tonglaio. Ang khe o bean moso hai kolok kolok kwrwi da. Bo masa ya kuphur, ya bai ya tongo ang khe. Hingke tei tamo paina, bo khe sapan kaisa se 15 din tongnai phu, tongma glak 15 din. 20 taka paina thang nono. 25 taka da. Ang khe duita paina 10 taka da no. Kaisa khe ri sunai, kaisa hingke ang phulnai. Ang shirt kaisa paini. Tei suna paidi. Ang khe rang kulok khai simi se paini. Thak. Nwng je ang mui chana muchung phuru, nwng chana muchung khe khaisa. Ses kata purke, ang bazar ko phano sasi dal rok songwi. Ang din tok, ang din thongni mui ma chanai, guys, tamo hinkhe ang bisi mui borok mui rok chai tei kwkha rok cha thaya. Ang khe bazar chana muchungo, sam sota rok, sindi rok, orai rok rwui bazar chanai ang khe. Norok khwna sari kono norok vlog nukmanai. Chini nok sap khaima rok. Part 1, part 1 nuknai norok. Chwng nok sap khaima rok hwnkhe video chak maliya, tamni hwnkhe busy wngwi pogwi bo thangkha hwnkhe ba. Last o se kisa muni kothok ni hai tamni sairi giri rwma te. Hai khayo. Hai khayo. Bini bo wng thangkha bo bo giri rw. Ang agi bwkha khalkha hwnkhe. Hai bo wngwi ban loi thangkha. Wngkha ba ma sakha te video. Puila pogwi tongo, to pogo tei busy bo wngwi pogwi thangkha hwnkhe ba, chakmaliya tamo. Bini so, last nai se aska pai de kha. So, next part o malai sinai, next month hwnkhe Shonibar ni nai ta, yaphuru malai sinai no bai. So, tini bagwi video aswk jora sinai jotono no bye. Bye. Video no chajak kha khe like, share tai comment khaina ta pokdi, tai kwtal hwnkhe subscribe khai rwdi chini channel no. Norok belai no naikha hwnkhe chini bwkha bo tongthogwi phaio. Tamo bai hwnkhe tei video rok khaina muchung phaio, subscribe rok bari kha hwnkhe. Views rok bari kha hwnkhe comment rok bo khaidi hwnkhe ang comment rok porio. Bui baksa sao nice vlog rok ni, amo nice vlog hinwi sakhe ang tongthogwi thangkha hwnkhe video teibo khaina muchungo. Aboni bagwi ang tabuk week o ekta ekta ri tongo. Hwnkhe tabuk norok o challenge video wngkha khe norok week o duita duita video nuknai, at least duita. Bisi rima khe bo tinta rwnai ta. Paikha aswkno tini bagwi. Bye.